Dead on arrival ti 48 ti tawen na apahinante ti delivery truck ani Balweg Barbero. Residente ti Ampalyok, idin tumada mga da iti ospital ti truck driver ani Mark Cabanis. Residente ti sitio nagbukel to Kipa Luba, kalpasan anat nagtinagluganan da, iti rangtay ti sabnangan iti paset ti Abra Cervantes Road, agarop alas 11 itay bigat. Iti investigasyon nagapo iti barangay Ampalyok ti truck ken mapan kumaag deliver ti semento iti ili ti tubo. Idinto adda iti salugan na paset ti lugar na awanan ti kontrol iti manibela ti driver ti truck. Pasalog da isong di awan ti kontrol ti kuanan. Preno na jelo han may turong isong nidungpar na jayan ti bridge isong natin nagjayay truck. Ti pahinante ti nagpwesto iti likod ti truck. Agoneg ti 10 a metro ti nakatnagan ti truck. Nagtitinulong met dagiti nagtitipon na pwersa ti PNP, MDRRMO ken RHU ang nagresponde iti aksidente. Posible nga overloading ti rason no apay an naawanan kontrol ti driver ti truck ken natnag iti rangtay. Masapor nga ipangpangruna da apo nga tantandaanan jay makunkunang blue bags. Sakbay ka nga agbiyahe ket masapor nga matik mo dagiyay brakes, lights, oil, battery, gas ken kangruna na jay bagim. Jessica Boreta, Balitang Solid North.